Roma daw ba 10 kaji 9 hte 1 Korinhtu daw ba 6 kaji 14 ni hpe hti na re. Shing rai Yesu gaw Madu rai nga ai nga nna, na a n-gup ga hte tsun gara nna, Karai Kasang gaw si mat ai ni kaw na shi hpe hkrung sharawt la ai hpe na a myit masin hta kamsham n yang gaw, nang hkye hkrang la ai hkrum na rin dai. Karai Kasang chyawm gaw shi a n-gun hte dai Madu hpe hkrung sharawt wu ai rai nna, anhte hpe mung hkrung sharawt na mi ai. Mungga madat hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Hkristu a marang e sha ngu ai mungga ginyan daw 26 hte n-gun bai la ga. Laika ni hta hti yu ai shaloi, shinggyim masha gaw shingni gade naw hpang hkrat grit nem taw ai aten shara ni hta mung, masha 10,000 sha naw re amyu wuhpawng ni hta mung, mungkan hte matut mahkai n nga taw ai jut shingnaw hkan e mung, makam htung lama ma lu taw nga ai hpe chye lu ai. Mungkan mungdan shagu amyu baw hpan shagu hte prat ban shagu hta nawku makam htung lama ma nga taw ai majaw, dai ni e nawku makam htung ni grai law htam taw sai kawn, anhte hpe htawng madun nga ai gaw, langai, masha a kraw salum ni hta Karai a laksan shara nga taw ai. Lahkawng, masha a kraw salum gaw Karai hpe ra kadawn marit kasit nga ai. Masum, masha a kraw salum gaw Karai hpe tut e tam ap ram nga ai. Mali, masha gaw ndai prat sha hkrung la nna n ngut, si ai a maga mi de na hkrun lam naw nga taw ai. Manga, masha gaw si ai waw hkran a shimlum pahkam hpe ra nga ai. Kru, masha gaw Karai kaw na yu hkrat ai ni re. Sanit, masha gaw Karai nga ai a sakse ni re. Mungkan sutgan hte arawng aya ni, masha a wenyi hpe jet ai simsa lam n jaw, myit mu myit hkut ngwipyaw lam n shabyin ya ai majaw mung, masha gaw nawku makam htung ni hte nga taw ai lam re. Rai tim, nawku htung tara ni mung masha hpe jet ai myit ngwi simsa lam n jaw lu nga ai. Hpa majaw nga yang, jet ai Karai hte n jahkrum ya ai majaw re. Myit ngwi simsa kabu gara lam ajet gaw, wenyi myit mu myit hkut ai lam a shingna re majaw, jet ai Karai hte n jahkrum ya ai nawku htung tara ni kawn n mai lu nga ai. Masha gaw matsan lu su kaji kaba n nga, lani mi dinghta hkum tsawp tawn kau da ra na, ninggawn shawa lam hta hkawm nga ai ni hkrai re majaw, tinang wenyi a matut ra na hkrun lam hkringdat grai ahkyak ai. Dai hkringdat n lu shi dingsa, jet ai myit ngwi simsa kabu gara lam hpe mung hkam sha lu na n re. Mungga npawt la da ai Chyum daw hta, shinggyim masha yawng ra kadawn ai wenyi lawt lam a pahkam mahtai hpe jaw ya nga ai. Yuda amyu ni hta dai ni du hkra Yesu mying ai ni nga na re. Rai tim, lai wa sai 2000 jan ning e Betlehem mare a dumsu wulawng hta shangai wa ai Yesu gaw, ga shaka dingsa na myihtoi ni tsun lai wa ai Meshiya hte ga shaka ningnan na Hkristu re. Shi gaw shinggyim hkum dagraw nna dinghta ga e sa du let, sumsing mungga ni htawn tsun da sai. Wudang ntsa hta jen hkam nna mung si hkam sai. Lup makoi ngut ai hpang masum ya nhtoi e bai hkrung rawt nna, sumsing de bai lung wa sai re. Dai Yesu hpe tinang a Madu hku n-gup aga hte yin la, Karai gaw shi hpe si ai kaw na bai jahkrung sharawt dat sai hpe myit masin hte hkap la kamsham ai ni nlang, hkye hkrang la chyeju lu na re. N-gup aga hte yin la ai gaw, Karai hte mahku sumri dun hpang ai rai nna, myit masin hte kamsham ai gaw, Karai hte mahkri la ai npawt re majaw, dinghta shinggyim masha yawng a matu ahkaw ahkang re. Kasha Yesu hpe bai jahkrung sharawt la ai Karai Kasang gaw, Kasha Yesu hpe hkap la kamsham yin la ai masha yawng hpe mung, htani htana si sana kaw na bai jahkrung sharawt la lu ai zawn, jahkrung sharawt la na wa nan mung rai nga ai. Dai majaw masha gaw, Hkristu a marang e sha yubak kaw na lawt ngarai de n sa ra sai sha, wenyi a lawt lam majing hkye hkrang la ai chyeju hkam sha lu na re. Shinggyim masha yawng ra kadawn nga ai dai chyeju hpe Yesu Hkristu a marang e sha lu la mai nga ai, ngu nna kabu hpa mungga halen shalai dat nngai. Na la sai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Nang hta laika dai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye la. Yesu ngai hpe grai tsawra, si hkam let ngai hpe hkye la, prat dingsa ngai hte rau nga nga ai wa. Yesu e nang nye madu, nye hkawhkam, nye Karai wa, nye a prat, nye asak nang rai, nye shawng lam nang rai. Nang hta laika dai tsaw myit hpring ai n nga, Karai chyu tsawra nga. Nang hta laika dai ngai hpe hkye ai n nga, Yesu chyu sha ngai hpe hkye